Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang anih tơjĕ. Anŭn mơnit anai kơmơi kiăng pơđung ƀiă kơ tơlơi mơthưr hrŏm mơdưh tơlơi pơmĭn pran jua kơ ană ƀuôn sang Dêga ta. Anŭn grăp hrơi mông kơ rĭm yơh lĕ, kơmơi hmâo mơdơi hrơi mông ôh mơdah. Mơi thâo kơ bruă mơi ngă, mơi ƀuh kơ bruă mơi mơdah, mơi mưn tơlơi hơdip kơmơi grăp hrơi mông. Lu kơnuk kơna Yuan ñu mčŭt, lu ayŏng adơi ta ñu ƀuah, ñu huĭ, ñu lĕ abih bang bruă yua tơ gih ngă anai yơh arăng rŭng, yua tơ gih pơhiăp anai yơh arăng đuaĭ. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng lĕ ayŏng adơi ƀuôn sang. Mơi ih ƀuh laih tơ kơ pô kâo tơgŭ găn sang krư̆ lu laih. Hmâo mơ̆ pô găn sang krư̆ laih dơ̆ng ñu thâo pơkơdơ̆ng laih hăng ñu nao hiăp hăng kơnuk kơna Yuan. Ƀiă đôč ayŏng adơi ƀuôn sang. Samơ̆ ayŏng adơi ta ƀu kiăng pơhiăp ôh. Yua hơget lĕ? Yua ayŏng adơi ta ñu thâo abih bang bruă kơnuk kơna ñu ƀu lui ôh ƀing hlơi pơkơdơ̆ng hơdơ̆ ñu, ñu či djai yơh. Yua anŭn kơ ƀu khĭn ngă ôh. Tui kâo pô kâo thâo tơlơi hơdip kâo, kâo ƀu huĭ tơ ñu ôh, yua kơ ƀu huĭ lĕ, kâo hmâo soh ôh jing. Yua anŭn ayŏng adơi ta lĕ anai yua kơmơi ngă anai yơh, hiăp anai yơh, ană plơi pla ta rŭng. Hiư̆m pă ih thâo mơ̆ ană ƀuôn sang ta rŭng mĕt wa? Yua mơ̆ yua kơmơi ngă. Rơnŭk ta anai mơ̆ lĕ yua kơmơi. Pơ rơnŭk thŭn 2001, rơnŭk thŭn 75, hlơi ngă? Mĕt wa ta djai pơčư̆, djai pơtlê, djai čư̆ čan, djai ta ƀar anih. Yua hơget ta ƀu lĕ kơ yua mơ̆ng mơi? Anŭn yơh ơ mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang, ană tring. Brơi ih pơñen glaĭ abih bang bruă tơlơi hơdip ih. Tơdah ih lĕ kâo huĭ kơ djai, hlâo dêh ih djai mơ̆. Yua hơget kơmơi kiăng lĕ tơ anŭn? Mơnuih ta ƀu hmâo pô hlơi ôh hơdip hlŏng lar. Samơ̆ brơi kơ ta hơdip, ta thâo laih hơdip ƀu hmâo hơdip hlŏng lar, bruă hơget ta hơdip jing jai lŏn ala ta kơ ta ngă bĕ. Lu tơlơi ngă. Ih mdrơ̆ng, pơdrŏng sah, ih pơyơr prăk mah ih kơ ană ƀuôn sang. Djru kơ bruă lŏn čar. Pơ ih ƀun kơnap, ih pơyơr wĕ drơi jăn drah kơtăk ih ană čô ih. Mthưr anai. Tui anŭn mơi čang ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Đa lĕ huĭ kơ djai abih bang ta djai sel, đa ih huĭ kơnap. Ră anai ta kơnap laih. Ta huĭ kơ ƀun rin, ră anai ta ƀun rin laih. Hơget ta dŏ huĭ dơ̆ng? Anŭn anai mơi kiăng hrŏm mơdưh pơhmư̆ pran jua ayŏng adơi ƀuôn sang Dêga, wơ̆t dŏ pơ Mi, wơ̆t dŏ pơ Thái, pă anih nao dŏ. Pơdah bĕ. Arăng kơ pĭ kơ pĕt ih. Ih anăm tui ôh Yuan. Hiư̆m pă cộng sản lĕ lui ƀing ngă, dah ih pơdah arăng pơdjai tăm ih, arăng ngă kơ ih mơ̆. Tơlơi ih ur, tơlơi anŭn lăm tlaih kơ ih pô. Tơlơi ih hia, tơlơi ih čŏk, tơlơi anŭn yơh arăng ring gah, arăng ƀuh, arăng či pơtlaih ih, lĕ arăng krao phun lŏn čar ih pô. Tơlơi ih ƀu hia ôh, tơlơi ih ƀu ur ôh, tơlơi anŭn ƀu hmâo phara ôh. Tơlơi anŭn ih djai ih pô yơh. Tơlơi anŭn tŭ pơdjai ih, ih pô pơdjai kơnung djuai ih, ih pô pơdjai ană biă ih, ih pô yơh pơdjai amĭ ama ih. Yua ră ruai kơmơi ƀuh ră anai lĕ, tui kơnuk kơna, wơ̆t mă bruă ană ƀuôn sang Dêga ta tơpul. Sui thun jun blan laih, thâo laih, tăp năng dŏ sang krư̆ laih, tăp năng lui bĕ pơdah anŭn. Pơdah arăng hil, arăng ngă kơ ta. Ƀu djơ̆ ôh ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơlơi anŭn pơdjai tơ ih. Ih lăng dah ih hyu tơlơi tlô mơsĕ mơ̆, dah ih ruă kă ih iâu. Arăng hmư̆, ih ur, arăng thâo. Mĕt wa. Anŭn arăng tơña tui duah tui sem. Pơ ih ƀu ur ôh dŏ ngă Yuan, Yuan mă lŏn ih, ih dŏ kriet mơ̆. Yuan pơdjai ayŏng adơi kơnung djuai ană mơ̆ ană ih, ih kriet mơ̆, hiư̆m pă. Arăng yap mơnuih anŭn. Tơlơi anŭn mơsĕ anai mơ̆, kơ tơlơi mơ̆ yet lĕ tơlơi čun abih bang bruă. Ih khŏm ur. Ƀu djơ̆ ih lĕ huĭ djai, ră anai ih djai laih. Ră ih huĭ kơ ƀun, ih ƀun laih, huĭ kơnap, ih kơnap laih ră anai. Yua anŭn mơi thâo kơ bruă mơi ngă mơi kơdŭn ôh. Khă dah ƀing Liên Hợp Quốc, ƀôdah čar kơnuk kơna Yuan ñu tơña kơ mơi hiăp mơsĕ anai mơ̆. Mơi ƀu hmâo hmư̆ gưt sa mơta tơlơi hiăp ñu blŭ. Mơi kơ pơdah yơh. Tui kơ mơi thâo, tui kơ mơi ƀuh, tui ană ƀuôn sang ta pơdah rai ră ruai kơ mơi. Rŏh ta ră anai mĕt wa. Djơ̆ Prăng Mi ôh, Trung Quốc ôh rŏh ta, rŏh ta Yuan, Hà Nội. Kơnuk kơna klin anai rŏh ta. Samơ̆ ta lĕ pơmưč tăng ta pô hil ta pô kơ tŭ yua tơlơi anŭn. Ta ƀu thâo, ta kơsem lăng. Ta thâo ƀuh, ta hmư̆. Ta hơdip ta pơñen yơh. Anŭn mơ̆ pă. Anai lĕ kơ ƀuh lĕ lu ayŏng adơi ƀôn sang, ƀuh kâo huĭ kơ djai lah. Ƀuh kâo huĭ kơ kơnap lah. Ƀuh ană anai kâo dŏ plă tơngan arăng lah. Hiư̆m pă lĕ. Abih bang hlơi lĕ ƀu dŏ plă tơngan. Abih bang hlơi lĕ ƀu thâo djai. Anŭn mơ̆ hơi miet wa ayŏng adơi plơi pla. Hmâo anih sang hră. Hmâo tơlơi thâo, hmâo tơlơi pơmĭn, samơ̆ ƀu ngă ôh đuč đač mơ̆. Anŭn tŭk ngư kơ kâo Yuan ñu lĕ mơ̆. Hiư̆m pă ih thâo mơ̆. Ñu lĕ có tài, không có đức, ñu không mơ̆ ñu lĕ. Có đức, không có tài, kâo ñu không mơ̆. Hmâo yơh tơlơi rơgơi, samơ̆ ƀu ngă, ăt đuč đač mơ̆. Thâo yơh ngă, samơ̆ ƀu hmâo tơlơi pơmĭn, ăt đuč đač mơ̆. Yua kơ lĕ, abih bang bruă ñu khŏm nao hrŏm. Yua anŭn tơlơi hơdip kơ ta ră anai, abih bang ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng brơi kơ ta đuč, kăn ƀu hmâo pô hlơi lơi kiăng kơ ta mdrŏng, ta tơdah ta hmâo ngă, ta khŏm ngă sel đuč yơh. Ta hơdip, ta khŏm ngă. Hơget ta ngă? Ih hơdip lŏn ala anai lĕ, yua dah kơ asar anai thâo huă, thâo ƀơ̆ng, thâo mơñum, thâo hiăp, thâo ur, thâo hia, lu ta thâo ƀu yơh. Ta khŏm ngă sel đuč yơh. Anăm pơmĭn ôh, ƀuh kâo ƀu kiăng ngă hlâo tơ kâo hmâo mơ̆n anai, hmâo ôh met wa. Ih khŏm ngă. Ih lĕ kâo kiăng huă asơi anai, ih khŏm ngă. Hmâo mơ̆ kâo hmâo ƀơ̆ng. Ih lĕ kâo kiăng ƀơ̆ng kơtor, ih khŏm pla mơ̆ ñu hmâo boh anai yơh. Abih bang ih khŏm ngă sel đuč yơh. Đa lu met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta. Ƀuh kâo anai hmâo tơlơi đaŏ kâo jao Ơi Adai yơh. Ơi Adai thâo yơh bruă kâo ngă. Ơi Adai thâo yơh arăng tơjuă mă lŏn ala. Anŭn tơlơi anai yơh. Pơrơngot kơ ta pô tơlơi đaŏ. Hơget Ơi Adai thâo ih, tơdah ih ƀu ngă. Hơget Ơi Adai ƀuh ih, tơdah ih ƀu pơdah. Yua dah Ơi Adai ñu mjing lĕ kơ ih, tơpul ta pla trŏng hăng anŭn čă. Yua mơ̆ng ta pô tuh ia. Anai ta ƀuh abih bang bruă anŭn, Ơi Adai brơi laih ta, ta ƀu ngă ôh. Ta dŏ jao kơ Ơi Adai anŭn mơ̆n. Ta tơbiă lĕ čar rơngiao ta tơkơ̆n kơ Mi dơ̆ng mơ̆n. Pơ ta ƀu ur ôh čar Mi kơnơ̆ng nao mă bruă đôč hiư̆m pă Mi thâo mơdrơ dah mơ̆ hă. Tui phrâo hrơi anai kâo hmư̆ hiăp hrơi ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ anai čar rơngiao ruă ruê. Ơ adơi ñu lĕ abih bang bruă ta ngă sơđơl hmâo. Ơi Adai lĕ ñu mơyang, ñu kiă kriê, ñu brơi laih kơ ta. Hmâo tơlơi pơmĭn, hmâo mơta hmư̆, hmâo mơta ƀuh, hmâo mơgah hiăp. Hơget ñu brơi tơm anŭn? Ñu kiăng ih ƀuh bruă hiam bruă sat, ñu kiăng ih hmư̆ tơlơi găl tơlơi djơ̆, ñu kiăng ih ur, kiăng mơnuih thâo ring gah thâo djru. Tơlơi anŭn met wa. Ta dŏ jao kơ Ơi Adai dŏ mơ̆. Ră anai pă Ơi Adai dŏ. Ơi Adai mơnuih brơi mơnuih dăng mơnuih. Sĕ anŭn mơ̆ng pơtơlơi mơtă mơtăn. Ră tơlơi kơ ană ƀôn sang Đêga ta. Ƀing ta anăm čruk čơlet ôh. Yuan kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ ñu ƀu thâo krăn ôh kơ ñu pô hlơi. Ñu thâo mă tian ñu pô yơh, tăp năng ană ñu pô sĭ ƀơ̆ng mơ̆ Yuan. Yua kơ lĕ ñu ƀu thâo ôh. Hlô mơnơ̆ng ñu hmâo tơlơi pơmĭn wa Yuan anai dlô ñu mơkah đôč ƀu hmâo bŏ ôh dlô ñu. Ih ƀuh ñu ngă gŏp mơ̆ ih, tơdah ih mơnuih rơgơi kơnâo, kơtang. Iâu amĭ, iâu ama, iâu ayŏng, dŏ iâu adơi anăm yơh. Pơ tơdah ih ƀun, hiư̆m pă. Ñu nao pơ ih ñu kơčuh ih bah. Ñu nao pơ ih ñu mưč kơ ih ñu lĕ. Ñu mưč ih ƀu thâo phô, kơthăng tŏk ngu ñu lĕ ta ƀuh yơh. Tơlơi anŭn yơh kơmơi mơtă mơtăn tơ kơmơi ruă tơlơi anai mơi hmâo kơdŭn. Mơi ƀu hmâo huĭ yua kơ mơi thâo mơi hmâo tơlơi soh mơ̆ng Yuan ôh. Yuan soh mơ̆ng ta, mơi kơ pơdah yơh. Yua ayŏng adơi ta lĕ hiư̆m ƀing ñu ngă bruă anai lĕ pơdah anŭn hlơi thâo hlơi ƀuh kơ ñu. Anŭn ih krăp lăng yơh mơ̆ng anai pơ anăp. Pô hlơi. Met wa ayŏng adơi dŏ čar rơngiao, arăng thâo krăn ƀuh klă laih. Yuan anai prai. Yuan anai plư. Yuan anai pơlŏm. Ta khŏm ur, ta khŏm ngă, anŭn rŏp kra. Tơ kơmơi ngă pơdah bruă anai ƀu djơ̆ mơi lĕ, tui lu ayŏng adơi lĕ, mơ̆n lĕ, mơ̆n kơ pơsua khua, kiăng ngă mơtao, ngă mơtông. Tơlơi hơdip kâo ră anai lĕ lu ayŏng adơi ta anai. Ƀu djơ̆ mơi đuaĭ yua mơ̆ng plơi pla tơ kơmơi ngă khua. Mơi đuaĭ rơkiă djai met wa. Khă dah met wa plơi pla dŏ čar Mi kơ kaĭ mơ̆. Tui ih wia mơthom kơ Ksor anŭn đuaĭ lăng, djơ̆ mơ̆ ih đuaĭ kiăng ngă khua. Kơ đuaĭ yơh ngă djai, kiăng djai. Tui ih khua tơ ih, ih bham ñuôl hiư̆m pă. Kơ đuaĭ ƀu tlaih ôh či răm djai pih sang anŏ ih ƀuh yơh. Djơ̆ mơ̆ ñu lĕ kâo ih nĕ ngă khua ih kâo anŭn mơ̆. Ta ră anai ôh hmâo pha rian lăm mơ̆. Đa miet, đa ayŏng, đa wa, đa adơi. Đuaĭ čar Mi, đuaĭ yua tŭ juă. Đuaĭ yua kiăng mơñi ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anŭn ta đuaĭ hmâo ngă khua. Ngă khua ană biă ta tơgơ̆, ngă khua hmâo pran jua tơlơi rơgơi tơlơi thâo gơ̆. Ta či hmâo tơlơi thâo. Hrăm hră ka ƀu či kơ arăng mă krư̆ hĭ. Ƀuh yơh. Đuaĭ hyu pơdih ngă hma arăng mă krư̆ mơ̆. Či hmâo hrăm. Ană biă ta ih hmâo cơ hội kơ ta. Mơsĕ anŭn mơi kiăng mơčih tơlơi yit lĕ ayŏng adơi met wa ƀôn sang anih tơjĕ. Mơi ruă ruê anŭn lĕ mơi kiăng hrŏm tưh pran jua ayŏng adơi ƀôn sang ta. Tơlơi pơhing ră anai lĕ mơi hmâo mă ka ƀu tŭm ôh. Anai ñu mơgi kơ mơi mơdah đĭ kơ tơlơi ayŏng adơi ƀôn sang ta. Ruă ruê kơ tơlơi ñu ayŏng người dân bản địa anŭn lĕ kơnuk kơna Yuan anai ñu rŭng. Răm ki kah mơi nao mơdah brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă. Laih dơ̆ng ƀu thâo pơñen. Kơ ră anai lĕ lŏn ƀơi Yuan ñu glĕ. Ñu glĕ pă miền Bắc ñu, ƀôdah ñu glĕ kơ Trung Quốc, ƀôdah ñu kiăng rai lŏn ala ñu. Anŭn ta kơsem lăng mơnit anăp. Mơi hŏk mơak met wa ah, bơni ta ƀă anih ƀă plơi ƀing ih tơm biă mơnit mông, lăng kơ mơi yit lĕ anai. Bơni ƀôn sang khăp ing.